Mulengam, good afternoon. Punwa abum payalincho, so ge mod sam ngam kapa dub jigum gab. Oge so ge NBCC ga online ni ministry team mulengam payalincho paden. So ge afternoon mod so ngam Punwa abu ge tugu puyam anyo go ngulam pori ribu mam rig mam do mo jinum so gam ngo payalincho hal padne. Ho so nga ge go tatanama sulyum ge ngo topical hal beja ale pras aknalin pane ham ngula study mabum ka tujka hal i. O so ge topic so ge pagong e ngo Kingdom of God ham ngo napane. Ho ge Kingdom of God hag so ngula New Testament so ngula kapado. Ho so Kingdom of God, Kingdom of Heaven asi ngula almost synonym, meaning, same meaning hab ngula si use manamam kapa gadna i. Ho sam ngula so ge Kingdom of God hag dan sam ngul Nyishi o pun bo og lepu hal ngula kado, hoga Kingdom of Heaven sam ao ga dag lepu nga hal ngula kapa gado. Ham ngulu Nyishi translation o ngula hab kapa gado. Ham sam Greek ke Basileia ton Theo hal beg, Basileia hag dan si kingdom am beg do, Theo si God am beg do. Hoga heaven am ouranon hal ngula kapa gado. Hoga si ngula Kingdom of God, Kingdom of Heaven. Ham Latin o sam translate maguma Regnum Dei. Regnum si kingdom am beg do, Dei si God am pun ba abum beg do. Hoga heaven am Latin o Caelorum hal ngula kapa gado, pronounce bis beha do. O sam so literal meaning ngula kai kam God's rule. Pun bo abeg peb. Hoga pun bo abeg pebel dognam. Kingly power, raja gob nyil, me nyil dognam, ham ngula kapa gado. Ho so ngula be kam so ge Bible so ge explain man mote ngula kai kam Kingdom of God si so nyok so ge geographical area ham related mapa, sam ngula si asa dynamic notion hal. Ekta si ngulug nya kog muchi hoga limit hoga bahar ya hak concept go num go ham ngula kapa gado. Ho concept, God's kingdom is his rule in action. Pun bo abu ge peb me action o nyil kanum ham ngula kapa gado. Ham ngula Bible sam ngo pori du ramla ngula time limit do pa, hoga ngula si nulum nula poril kat ka si Old Testament to ngula Psalm number 145 verse 13, ho Daniel 2:44 si ngula kapa gadna im. Hoga si hoga ngula nyok so kingdom am bema pan hal ngula kai kam ngula si Jisu me ate jitia Pilate ni me ge me korto buai ko me biru lail begume. So ge kingdom si nga kingdom a, nga kingdom goin lo kam nga ge sipai hala ngam Jihudi ala ho jilu maram fight mabane pe ham ngula kal Jisu sog Kingdom of God, Kingdom of Heaven. Pun bo abeg lepu, hoga ao ge dag lepu hag dan si me so ge dasom bemapa ho me benome asa beyond ngulug menum hoga me ham bepa ham ngula si kapa gadna e. Ho gab so ge pun bo lepu nga hanum sam ngula Kingdom of God hal English so benum sam. So si ekta ngula Bible so kai kam New Testament so ngula kapa do. So ge si ngula kai kam ekta eschatology hal ngula bedo, theological term o, si hata bo end time pago ngam gola il maximum so pago sam primary category o ado so ge Kingdom of Heaven, Kingdom of God so sam. Oga so si frequently so entire New Testament so ngula kai kam, especially four gospel so, Matthew, Mark, Luke, John so ngula kai kam, Jisu so word sam me repeatedly me use man pa, oga every me proclamation o me so sama me gopa. Si ekta me ga central agum goba ngula nyipa. Ham ngula kapa gatnai. Ho ga ngula si kai kam Bible so, Old Testament so, ngula so Kingdom of God hal ngula so ngula kapa ma do. Pun bo lepunga hal ngula kapa ma do. Kintu ho concept do do. Ham ngula sija katai. Ho gam ngula New Testament so kai kam si Kingdom of God or Kingdom of Heaven. So si four gospel lo ngula kai kam 86 times go ngula kapa do. Hoga entire NBC so New Testament to ngula kai kam nitik pa bo kai kam ngula more than 162 times go ngula ka do. Sem scholarly me bula variation do do. Tu gene bolo sense don bo ngam. So Kingdom of God ho ge ji to meaning relevant bo ngam tu gene hitalal numbers koi do tu gene anyo do. Ha variation do do. Ham no ngula atad apu study ma wani lo kam kapa tai ha si pa. So ge Kingdom of God. Hoga so sim ngula Jisu mug homoyo first century o jitia mug daso hai ko me so sam hogu main mug central message go, main central tugu pui go hogu yu ngula gonum ham ngula kai kam ngula background nam ngula Old Testament so ga ngula kadum ni do. Ho homoyo Jewish nyinga mu bul gav so Kingdom of God and Kingdom of Heaven. Si mu bul gav familiar word pa. Also Kingdom of God and Kingdom of Heaven maximum Matthew Gospel so ngula kai kam Kingdom of Heaven am ma use malaya pa. Ho si scholar hoga begum Matthew audience mu ge so tugu puyam tan bo nyi torupa Jewish nyi gab me gogum gab ho gab Jewish nyi mo me bula Yahweh ngam me bula khusi me bula use ma mado. Hardly me bula use ma do. Use ma do boss to. Ho gab me bula Kingdom of God so heaven si synonym me bula use manuma heaven am me bula God jaga use ma pa. Ho gab scholar maximum hala bedo heaven sam ho ge Jewish context so gon panbo hal mulunga agree do im. Ho tu gene Kingdom of God and Kingdom of Heaven sam differentiate malai be gema Kingdom of God si Isor ge spiritual kingdom ham go pan ke ho ge Kingdom of Heaven si go gume so nyok so ge sam go lail gon pan ke hal kam go do ham ngula debate tam ho ha go min kal ma kam ngula ho ha buji tal do chu ho ga. So Jisu me first me ministry lo ngula kai kam so si Mark chapter 1 verse 14 si kai kam si 14 to 15 si beguma. Now, after John was arrested, Jesus came to Galilee, proclaimed the good news of God, and saying, "The time is fulfilled, and the kingdom of God has come near. Repent, believe in the good news." Ho same so ge Mark me hara si 4 verse 30 si belail beguma. 30 to 32 si beguma. He also said, "With what can we compare the kingdom of God, or what parable will we use for it? It is like a mustard seed, which, when sown upon the ground, is the smallest of all seeds on earth. Yet it is sown, it grows up and become the greatest of all shrubs, and puts forth large branches, so that the birds of the air can make nest in its shade." Si ngule Jisu ga so sam ho gam first message gon pan hebani lokam ho ga homoyo mu bula Jewish nyinga, Israel da nyinga, mu bula gaw so Kingdom of God si mu bula ga concept dopa. Ngula Old Testament lo ngula kai kam Yahweh is the true King of Israel. Ha mu bula hodai mujil dopa. Hoga si hara ngula kai kam God is seen as sovereign all things. Mane Isor hog luchu de hoga koyan bonga. Roja mal rule mal dog bonga ha mu bula concept dopa. Hoga Lord reigns, the great King above all gods. Isor rule mal dog dane hoga mulu ho nyok so hum num hoga me pun bo ate me raja nga ke hal. Ngule si Old Testament to ho concept me ule clear tel do pa. Ham ngule kai kam Exodus chapter 15, 18 ho ngule kapatai. Hoge ngule Psalm 93 verse 1, hoge number 95 verse 3 ho kapatai. Sam hoge Isaiah chapter 43:15 ho kam ngule kapado. Ho ga me bule ham ho concept pe me bule ko don maka ham ngule si clear kapadna i. Ho ko ke ngule kai kam jitia ho ge Israel history ngule kai kam me bule jitia so ge especially 1 Samuel 8:9 along le kai kam me bule Isor ge rule uro jitia me bule Canaan o ha chikam me bule Canaanite lagu mili paku Amorite lagu ho asa ge ho ge Gentile king torpi rule mako raja lagu me bule contact ke dopa. Hau dorup laikul me bule hanglo merupa ngule kam nguluk lagso ekta buluk hab kalum nyi sapa raja segwo ngule lagi dukuke hel me bule be kam sam ho sen sam Isor 1 Samuel chapter 7, 8 o begum Isor rule manamam reject kunum go Isor me ham mepa. Ho persistently Israel nyinge be kukam Isor me bulam ngule Saul roja ni appoint manam kapado, David ni appoint manamam kapado, hab ni lail human king rule me bulam ni rupa. Hab sujakam ho hab hara Israelite ni nge me bule ho ni tro appoint Isor appoint manamam ho raja toropam hara Yahweh representative go me bule buji pa hoga meje pa. Ho hab ni laikul ho ngule so Israel history lo, Jewish history lo ngule kai kukam me bule contradict namam kapa gedo. Human moral standard and God standard ho contradiction nam kapai kai kukam jitia loke me bule Isor ga rule uru lo, Isor ga peb uru lo, me raja uru lo me bule doi kukam, tejul doi kukam me bule life prosperous pa, hem penyir pa, danum tunum available pa, hoga luche de de alpa. Even me bule nyop pa ja akam paya pa, hoga luche de de me bule maya pa. Isor ga power ho ga me bule ham kapa pa. At the same time, hurdo me bule Isor pe ho ga bahari kam ho me bule ho ga kosto namam. Ho asa foreign god ga, foreign aso ga kingdom ga, asa nyoko kingdom ga, nyob lu sa Gentile ga kingdom ga hal me bule attack mal, me bule manyi maya namam, jun ju ya namam, ho kosto ngam me bule chempa. Ham Israel me bule experience pa. Ho moyo, ho ga Old Testament ho kam ngule so ge kingdom of God, so ge promise am ngule kai kam Old Testament ko kam scope up donum me messianic promise am ngule kapa ge do. Isaiah prophet ho kam ngule kapa do, Daniel kam ho asa asa prophet ho ngule even ngule Psalms ho kam ngule kapa ge do. Ho promise, ho he ekta Israel ni torop gau, ekta hope ekta asile. Me buluk dumpo ekta hut go struggle ha jakum me bulu ho ham me gi aku me bulu mel kal don me ke ham ngule Isaiah 1:2 verse 1 to 5 ho kam nule kapa tai, Zephaniah 3 verse 15 ho, hoge Zechariah 14 verse 9 following ho ka jakam nule ka ngule me bul ngule kapa tai. So kam i so history so kam ngule kai kam ho prophetic torup me bulu prophet menu me bulu si present earthly history ham kam me bulu relevant me pa sa me bulu report mal begum me son of Jesse, Jesse ge ko hotum ho ge ngulam rule mal ag din bong ke ha earthly history ho kam ha ni pa ho ge futuristic history ho ham futuristic ho kam Old Testament si hara ngule kapa ge do aspect kam si begum Daniel pota hai begum new age to come. Hoga new Messiah nga hatain me role lukta so ni chu su chu nye do so nyu liu ngam ni kuram ka. Hoga Israel ga hud go kingdom hapan me bula dupa hoga ni pa ngula permanent donam kapa ma. Kintu so Daniel promise so torup si ekta hog Jisu homoyo Israel ni torup mulu ga dumpo mul kaya yal donum ham ngula kapa do. Jisu homoyo jakam ngula kai kam Jisu kam, hoga mug an abe, hoga mug dulu nge, Jewish, Jihudi nyi meleh nge, ngule kai kam, Bible so kai kam, me bula kam, so ge Roman Empire uru lo, me bula slave nyil do pa, nyera nyil do nama ham ngule kapa ge do. Ho me bula rule ma do parima, me bula hekek do ma. Ho me bula meleh nge, ho prophecy manamam, me bula kaya yal do pa. Ho ge exact ho ge homoyo, me buluk life struggle me do homoyo, henter hendol do duk, me bula de patu pama, jugu ho ge jugu gu binyal, nyera rasur le do duk ho homoyo. Jisu me first ministry, me first nehe oge agum gocholi nume sipa. Si begume, and saying, "The time is fulfilled and the kingdom of God has near. Repent and believe in the good news." Si Jisu ge good news, so kingdom of God and kingdom of heaven. Punbo lepu si me ge good news ho homoyo meleh kaya yal do nama me gentle me gopa ham ngule kapa do. Ho gap so entire New Testament so ngule kai kam Jisu ge, hoga so kingdom of God and kingdom of heaven. So same meaning am hara ngule use manamam eternal life am kam use mapa, sam ngule fourth gospel John ngule maximum me use mapa. Eternal life is also equal to kingdom of God and kingdom of heaven. Ham ngule John pota ge 3 verse 16 ho nule, odai nuluk common chenampa, hoga 4 verse 14 nuluk chenampa, hoga 5 verse 24 kapa tai, John 10:28 ho kam kapa tai. So eternal life is also equal, meaning equal pa, homan pa, so pun bo abig lepung hogub nyidin, ho hog nake ham i, ham ngula si kapa ge do. Hoga, so entire kingdom of God, sam ngula, even so ge, jitia up later New Testament hek dana, epistle book bolo ngula kai kam, so ge kingdom sam bolo micha go context se mili kumapa. Hoga bhai kam, bolo context se mili manum hai, hebalo kam, Gentile so ge muju bo uru o hagum gam ga. Gentile kam Jisu ni muju nyirub gam ga. Bolo mu bula kingdom hai, kele ki Jewish understanding of kingdom. Mu buluk so ge lepu ngam Jewish hogu buji nam. Ham Gentile nyob lu sa nge heb kalum mu bula buji mapa. Buluk Gentile kingdom mu bulu buji nam understanding lu sa pa. Ho ga bolo frequently Paul bula, ho ye, ho ge, ngula later New Testament, o ngula kapai kem, epistle o kapai kem, term maximum use manuma, salvation am, bolo maximum ngula use mapa. Salvation hai kam equivalent to the kingdom of God. Sim ngula kapa liulin kunum, liulin nam. Hoga akta kapai kam, pe kam kapai kam, ngula gamgin hai, union with Christ, hel ngula kapa do, union with Christ. Si kam so ge same meaning o ngula hado, kingdom of God, kingdom of heaven, eternal life, salvation, hoga ngula si union with Christ. Jisu lagu donum, hoga liulin nam, ho mulu ha same meaning ho mu bula si use mapa. Ho gab so sam use mapa ne kam context, jitia Gentile nying, larger nying, Gentile outside, Jewish outside nying hai ko kam kingdom understanding lo sa gam gab mu bula salvation word am use mapa. Hoga Jisu lagu dulu gob nyin bo union, Jisu ni mujil, Jisu lagu doba bo hel use mapa. Ho gab so ge ngula New Testament so, Old Testament so ga jakam, hoga New Testament, hoga ngula last bo so epistle bolo ngula kas jakam, kingdom of God sam duita aspect go me bula use mapa. So duita aspect use manum si sam popularly helbe do, the kingdom has come, yet it is still to come. Lu ni go agum go pa. Si begume, through the Jesus proclamation and his ministry and climax of death and resurrection. Jisu ga announcement num, Jisu ga mu ate agum gaol nyenum, hoga mu ministry nyenum, hoga mu dapolo lusa jab sinum, hoga mu lusa jab nyok so ni kama nam si go ga turub kunum. Ho mulu hai begum, the first aspect begum, the reign of God now reality in human history. Nyi ga history so, so sichi nye do, so ngulu sija tul dok nyok so, Isor ga rule marap kunamam, Isor ga rule manamam, hosa duku, kapanam ngule first aspect Jisu ga benama sipa. Bible so benama. Hoga second aspect ka, ma ga so ga kingdom of God, hoga kingdom of heaven, new life, eternal life, salvation si be kai kam beguma, si complete salvation kai kam glorious appearing at the end of history. Hog luche de de, so ga dang si jani do bo, hog luche de de, ate anya nyitir alo, benuma, pun Jisu ga hokur de alam, hog luche de de, complete kingdom of heaven experience am paitain ka duita aspect go ngula kapa ga do. Hoga, so Jisu ga main, hoga so ga Bible ga main, so ga gonum futuristic, present as well as futuristic kingdom of God. Present habani lokam, si Bible beguma, Jisu in Christ already kingdom of heaven is established. Jisu ho kingdom of God dam establish pakun ke helbel. Ye nyinga ho ga Bible beguma ye nyinga menyi meje tain. And mege benmam tal se tain. Ho nyi tarupa promise kingdom o hadu paritan ke. Ko promise kingdom o doden ke, hadu paritan ke, ba doden ke. Ham ngula Luke chapter 17 verse 20 following kapa do, hoga Luke 18:28, 30 ho ngula kapa do. Sam nula ba ngo time limit kam kam ngo scripture am pori mala, ho nula ham poril kat ka, ho kapa ding lo kam. Ho gam so ge duita concept, so duita aspect si Jisu ga me ge si chinye do so ekta central teaching tamsir num go. Hoga me central good news si he pa. Sam ngula kapa ga do. Hoga ngula so nyot so kai kam, so ga ngula Old Testament, so ga ngula New Testament, hoga ngula sam relate maden, hai kam, ngula Old Testament to sovereignty of God. Isor ga powerful bo Isor ga, hog me ga power transfer lai New Testament so, benum transfer to the person of Jesus Christ. Jisu ga apo, Jisu nyi apo, me sok power, hasi nam ka Isor ga rule manuma. Ho ham, me Isor ga lo ga, me atiram nal, Isor ga right hand do, me ab ga right hand do, labi o dotil, me ho ham, me rule man nam ka. Ho ham, darabo yajal daraya, me so ga daso nyindan ka. Ham ngula Acts chapter 2 verse 23 ho, ai 33 ho, nula kapa tain la. Ho ga ngula so, ho mulu so odum so ga ngula so kingdom of God, kingdom of heaven, eternal life, salvation, union with Christ. Ho mulu sam ngula concept mu aspect manam balam ngula kai kam. Si beg ma ngula kapa do, kingdom of God is already established in Christ. Jisu ho already nyiru paku, hoga ho mulu si fulfill tai complete kingdom of God am experience tain herdo Jisu ho kur tai kun. Ho ngula kapa ga do. Ho ngula ham experience am pai tain ka hal ngula kapa ga do. Ho so ge beach so ngula tension ak ngulu lagu sija do do. So present Christian experience tension ak do numa habani lo kam. Si ye nyi Jisu nyi meje den, they are a people of kingdom of God, hab ngula kapa ga do, kingdom sok nyi ngaku. Me bulam new person bed ku, Jisu lagu united with Christ, Jisu lagu doba kun bonga, Jisu lagu sik bonga, hoga Jisu lagu turup kun bonga, hal ngula kapa ga do, hoga ngula Jisu lagu rule maj bonga, me power am nalail rule maj bonga, ho darabo yejal atir hoga, ham ngula si ak tension ak he ngulu lagu do do. Ham ngula sol Christian life lo ngula kam experience do, ngula me ga bonyi namam darabo yejal bonyi namam, nyi ga achumup namam, nyi ngam madir namam, nyi ngam mudir do ji namam, transformation ani namam ham ngula kapa. Akin tension e old nature, ngulu lagu nya koi sap ngula old nature, ngulu muchu nyi chinga. Ngul nyisi nga nyisi nyi chiba. Hali nga hali nyi chiba. Ye nyob lusa lusa nga atik atik nyi chiba. Ho old nature ngulum persistently nguluk life lo ngula. So ge reality o ngula mado. Ho ga lig lig o ngulum Christian nyi ngam. Jitu kingdom value ngam Jisu tamsanam ngulum nyi do pari ma madaba. Ngulum Be ako ba nyi kabo do ngule magi lo do, ngule alma nik lam ta do. Hog ne ke new life expect maten ham ngule nyin kuman num do do. Hoga sok so ngule kai kam si ngule kingdom sam ngule kapa ge do, kingdom is a good news, Jisu ga good news gom ngule kapa ge do. Hoga so kingdom si Bible begume so ge new kingdom si Jisu hak bonge ngule nitu nyi niting nyi ngaku new creation aku hoga ngule completely transformed nyi ngaku ham ngule kapa ge do i ham ngule si kapa ge do. Hoga so ge New Testament so ngule kai kam so ge Kingdom of God ham explain malail begume, Paul begume, Kingdom of God is not a matter of eating or drinking. Kingdom si so dal tul hem penyir so nyirlum so num si ma ke. Have ma di, but the kingdom of God is righteousness, peace, joy in the Holy Spirit. Sim ngule Roman 14:17 o kapa ge do. Hogap so kingdom of God hagdan si ngule righteousness am. So ngule righteousness ngul nyok so dok ma do, kapa ma do. Ngule so nyok ru la ro. Hoga so worldly kingdom so, worldly system so ngule kapa ma do. Santi, peace kapa ma do. Hoga joy am ngule sol kapa ma do. Sim ngule hoga Paul ge sam kingdom of God sam explain mal beguma, kingdom of God is righteous and peace and joy. It always never ending. 24/7 hal ngule bedo. Si hoto man bo. Alik lo hem ngule righteousness am do do lage, peace do do lage, joy do lage. Kintu ham ngule sol kapa ma do. That means ngule ho kingdom am sol goda ho ge experience am ngule struggle mal do do. Ho ga ngule si kingdom value ngam Jisu me benume si Mark chapter 4 verse 30, 32 si begume me dolye dos lai ben game so ge master si dam guyu yu mam bela ben pa. Si ekta progressive anyu ko ge mele ngam ah chinyo ya ngo ge se nyi lai tua nyi lai lo peta mele nge ho kum lai ho do nam ham ngule kapa ge do he ngule si bili means it is a progressive. Si jani dul do do ho ga already Jisu ho ge establish paku ho ngule sija fulfillment ho, ho progressive ho ngule udu duk na kahal. Ho ga ho so le ngule world ga struggle so. Ho last so ngo ham heb ko ne dene application part so. So ngule world ga ho struggle so. So no ngule so kingdom value ngam so kingdom ga experience am no ho gu pil ma do. So principle so kingdom so principle na agaw nga agaw. Kya meaning hai, kya matlab hai, hog nak ko, ham no ngule sol, ate kaka do ni do. How does it work in our life? So si na nga nguluk atik life po, hogub so kingdom, Jisu ga establish kingdom so. So new life me teaching a, so na life po, hogub relevant to. Hogub no ho experience am, righteousness am, joy ham, peace am, ham no sol experience kapal, hempa do den re. Ham no ate, no ngongong la ate mejuka. And so leg alo so, today, what does it mean to you and me? So leg alo so, so kingdom si hogo ni do, no hempa dere, mepa dere. World ga situation sam no kal do do. Mulunga sol no ate experience do do. Present so, hog na ke no ni du udul do den, nyoka ni dul do den, ham no ngong la kal do do. Si sol na ga, nga ga. Hog meaning go, hog no meaning kapa do. Sam ngule, so kingdom sam no ngule chendum ni do. Ho ga ngule, sa hog mele sam, betul Bible hara continue bel begume, criteria nge do pa so kingdom so hado. Ngule John 3:3 ba begume, you must born again. Ham ngule kapa ga do. Hoge ngule heb kalum, ye nye si ngule Corinthian pota be, ngule kapa ga do. Si Galatian pota si ngule kapa ga do. Now the work of flesh are evident: sexual immorality, impurity, sensuality, idolatry, sorcery, enmity. Ho mulu so hinum si. Yochu ya bio ho jealousy nam, ho ge akun akun am ingha baji manum, yolu ba amin sinum, akun akun am mapin maranum, hang mebinum, opo te humnum, ho lucheh de si. nam not inherit the kingdom of God. Ho torup si ngulam kingdom so, kingdom so ham ram la hel ngula sam si clear kapa ge do. Ho ga nga ge ater anya so hela si ngulam sol choice am jipa. Kingdom of God already established paku, no ngula sol ham chempa pa, hempa pa. Hoga sam gula sol no hog value nga continue na life lo el dod na re, ma so leg alo so no ham experience nan re, ham no ngula kadum ni pa. Ho pengko so nam ngam ngulum reality ako temptation matai so situation so either no ngula matai ko, Isore so nyok so, so world kingdom so sol mu bone nga aulo ba nga nyi aulo nyi kuram sun nu ko alo hain alo nyi hi sutai ko hake no mu no mak do ta do. Ho temptation no ha ma beka. Isore kol ge do pa nyi lo kam rule mal do nyi lo mu hain nyo so, so udu da nyo so hain nyo tha mu hra ngulum sekal hoga ngulum nyul dogin pala. Hoga akin si temptation ngulum ben wong so nyok si tu po holy mane kingdom aku so tu ko hoga nyi tain ale kore hok mele nga so tu ko he mun bo nyi no he no unrealistic or unbiblical claim mala he je tu mala si ngula hain alo hera so fulfillment ngula do hi tain la. Ho ga nga ge so study so ge ngula application na sam ngula kingdom value sam pa juka no ngo ngula sol Jisu go, Jisu so good news sam, Jisu so kingdom sam lepu sam no ngo ngula lore pak ni lo ho standard am kagdal nguluk fulfillment asol Jisu nguluk master so king ngulum rule mata ku haj bo ho kingam hare nom ha ngula henter jakam hem pujakam kaya yal ngula do juka ho panla ho ngul mele lagu Isora do banoka paya lincho.